Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 hunto cu Smith Dorlas ta yama bon bini awe na nos invitadonan den entrevista di dia. Nos tin Silvian Vrolijk di Bureau Coördinator di CD Aruba. Bon dia, Silvian. Bon dia, Aldrich. Danki pa e espacio. Bon bini. Con ta na CD Aruba? CD Aruba ta bon, si. Tremendo. Birando grandi poco poco, contento pa esey pa sirbi e comunidad di Aruba. Dus esey ta un bon noticia. Cu bo smile so bayena yen solo, yen energia ae na CD Aruba. Y nos tin Mia Lagare, ma pronuncia awor incorrecto, Mia Lagare di CMB. Sí. Danki, Aldrich. Bon dia. Bon dia. Bo rol na CMB ta? Ami ta ESG and Sponsorship Relations Officer. Dus tur locual ta sponsoring ta bin via ami. Masha bon. Sí. Wel, hopi bon. Bo ta persona indica. Sí, correcto. Pa locual ta patrocinio na actividadnan y proyectonan interesante manera esaki cual ta bay ta un conferencia tocante di e curason y conocemento pa comunidad, trabou di comunidad. Algo cu sede ta haci hopi. Conferencia caminda ta bay ta hiba palabra Dòkter Michael D. Layton. Ki conferencia ta? Conta nos un tiki mas detaye. Ok, esaki ta bay ta, esaki ta e prome conferencia cu sede Aruba ta bay tene hunto cu universidad y naturalmente pa un gran support di CMB nos ta haci esaki hunto. Y e idea tras di esaki ta atrobe Aldrich, ora bo ta den un organisacion Bo sa bo tin e pasion, bo tin e amor enorme, pero bo kier mas knowledge, bo tine, pero bo kier mas di esei, bo kier mas material, dus tools kon pa hasi esaki, na ainda ku bo, na unda ku bo por duna e e pueblo e fonan e ayudansa ku nan meresé. Dus eigenlijk tras di esaki mi por bisa si sede ta un organisashon ku ta sirbi nos fundashonnan Pa casi 50 aña cu Aruba tin y naturalmente ta un cantidad grandi di organisacionnan pa sirbi e comunidad cu ta cu ta pa grandi y chikito. Dus cada organisacion ta sirbi diferente doelgroep pa pa locual cu nos ta traha cu nan. Fundacion ta yuda e fundacion, dus cuanto curason ta den e comunidadnan y una vez bo drenta den organisacion of maneha durante cu bo ta na caminda bo ta bay encontra hopi di e challengenan. Anto esey ta locual cu nos ker yega cu na unda cu tur hende por improve nan mes y p'esey nos ta ponele heart and knowledge pasobra bo ke improve bo mes pa ku esaki. Ke mende keynote speaker aki ta bay papia pa yuda lidernan bira miho lidernan. Korekto. Dus e ta pa den e parti di e ecosystem, dus e ecosistema i dus e parti global di e filantrofia. Dus e ta esun ku ta bay trese esaki dilanti. Dus e ta Michael, e ha, e ta dòkter Michael D. Layton. E ta un di e mihor speakernan ku nos a trese. Hopi biaha bo ta bisa dikon un speaker ta fu, pasobra atrobe Aruba ta chikitu, bo ker bo ker tin mas eksperensia i esei nos ta unda ku nos ke yega tambe ku bin ku speakernan afó pa trese mas eksperensia tambe i mas toolsnan ku nan por usa na Aruba. Klaro, ideanan nobo ta bini i surgi di tur kaminda. Bo mester ta habrí pa skucha di tur hende. Korekto, Ya, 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 korekto. ya. Konta nos un poko di e manera ei, Michael D. Layton, e ta. Bon, Michael ta. E ta bay papia riba community philanthropy. Aha, korekto. E esensia di esei. Korekto. Es, e ta bay, e ta bay enfoká mas pa esei i despues na final bo ta bay haya e parti di e workshop i na unda ku tur hende por bay traha riba e parti di e sistema kinan di ekosistema. Ke men na final ku ora ku e duna su presentashon ta bay tin un workshop pa esaki tambe. Ok, e ta bai tuma lugar ki dia? 27 di sèptèmber ta bai ta den Hyatt. Ok, nos ta kuminsá di ocho ora i mei te ku kuater ora i mei. Antrobe e ta bai ta, no ta bai ta algu ku bo ta bai sinti nan skucha, pero despues bo ta bai habo, bo ta bai habo ku breaks ku ta bai tin sekshonnan di work, workshopsnan, diferente workshopsnan, anto esei ta unda ku un di nos speakernan ku ta invitá tambe ta bai kai aden pa yuda pa esaki. Tin mas speaker fuera di e meneer Michael D. Layton? Sí, nos tin mas speaker, nos tin... Oradornan, laga nos papia papiamento bon, nos ta bai tin mas oradornan. Ok, sí, oradornan. Nos tin Helen van der Wal i Robert Kroon. Nan ta bai focus riba e claridad den rol di e board, e responsabilidadnan, e plan pa e succionnan. Dus nan ta bai encarga cu esey, e parti di governance. Local ta funding y business, nos tin nos tin Giona Safira. Y Edward Erasmus, ken no conoce Edward Erasmus? Giona tambe ta mucho muy simpática, m'a ser conoce cu ne, kisa 2 siman atras na sede. Super nice, mucha muher, young, innovativo. Anto den caso aki esey mi ta haya hopi importante locual cu sede ta haciendo awor cu nan ta usando nos mucha young nan. Dus nan tambe ta bin, nan tambe ta bin trece dilanti locual cu experiencia cu nan tin y nan ta trece tambe e fonan pa e dia aki. Dus nan ta bay fon, nan ta bay focus riba e manera creativo di financia, dus pa e NGO's nan. Despues nos tin Thais Franken. Thais ta cu sede, e ta partner di NGO's nan y e ta bay contribui hunto pa e contenido di e capacidad, crea un agenda comun, sociedad civil y e ta bay fortalece e ecosistema tambe di e non-profit nan. Na final, nos tin José, nos tin, ja, mi ta spera mi su nomber bon. José Summers. Aha, e no ta José, pero e ta Ah, si. José. José, Aha, ok. Summers. E ta di Four Sense Foundation di St. Martin. Anto, e lo bay papia tocante di resiliencia y innovacion, liderazgo di e non-profit. Forsi ta partner di sede na St. Martin. Dus den caso aki nos a invita tambe pa por inspira nos lidernan tambe pa esaki. Ok. Kico a hasi cu CMB a sinti excited, contento di por participa den e conferencia, Mia? Si, sigur. Pa CMB tabata un otro oportunidad pa nos por duna back na comunidad tambe. Vooral pa nos ta kere den duna back. E poder fuerte cu sede Aruba tambe tin den comunidad, nos tambe kier inverti den esey. Manera Silviana menciona algun palabra caba, pa nos tambe CMB e compromiso cu nos tin eyfo, no solamente pa sociedad tambe, pero pa tur zowel e chikitonan y e grandinan, e organisacionnan, stichtingnan. Ta importante pa nos por yuda no yuda nan, door cu nan tambe tin un rol vital den nos comunidad. Y nan ta esun cu ta focus hopi mas tambe den loke ta e sociedad, kico ta den area nan social, segun mi, toch? Si. Y ja, pa nos tambe, pa nos por duna nan e hermentnan, loke ta transparencia, integridad, liderazgo, pa nan por cumpli cu nan metanan den futuro. Ok. Pa ken e conferencia aki ta, si bo por splica un poco mas oyentenan scuchando, hendenan den NGO's, den organisacion, den fundacion, por amplia y no? Correcto. Esey nos ta focus riba esey den e parti seminario aki pa un guia. Pa un guia atrobe pa nan tin mas material cu nan por sigui usa. Por ehempel, bo ta den boards, anto, ok, bo tin e pasion atrobe, bo tin amor enorme, so ke no ta bay haci algo, no bo ta voluntario pa amor, pero bo kier mas info di esey. Hopi challenge cu bo ta haya na camina, anto eigenlijk nos ta bezig enfocando riba esey pa e non-profits nan. Ja. Boso a hasi un invitacion na tur e organisacion aki di di nos Aruba pa banda participa. Nos a invita 55 organisacion cu nos ta traha cu nan. Y nan mag di trece dos lider ora, of dos di boards, cu por presenta na dia 27. Y hopi di nan a sign up caba. Dus esey tambe nos ta hayando hopi bon reactie. Mia ta esun cu ta controla pa mi, Mia ta manda pa mi ken a sign up, ken falta pa sign up, pero e reactie ta hopi positivo. Mester paga pa e conferencia? Si, ta 50 florin pa dos persona. Pa dos hende participa. Correcto. 25 pa cabes. Pero bo kier dos persona bin di cada organisacion. Correcto. Nos Mas o haya, menos. nos haya fundacion cu kier bin cu tres persona, pero esey tambe nos no ta nenga. Dus nos tin un cupo eigenlijk te cu 100 persona, pero si no, nos haya dos of tres Ah, di bo nan cu cupo ta limita na 100. Si, nos Correcto. cupo ta limita na 100, si. Pero nos ta enfoca mas na parti social. Si, pero esaki ta un conferencia cu si bo wak e cantidad di oradornan, esunnan cu bay tin cu bay skibi hopi riba pa esunnan cu no por bay, pasobra nan ta papia di diferente tipo di liderazgo y maneho di organisacionnan, diferente cualidadnan y disciplina. Wel, berdad, si mas hende por bay di un fundacion, pasobra den un fundacion bo tin presidente, tesorero, bo tin un cu ta atende cu operations, etcetera. Ja. Mi ta kier pa vul aan loke Silviana menciona. E motibo pakico nos ta motiva pa tin dos hende pa atende e conferencia ta paso ta bay tin e workshops nan. Asina despues di e workshop nan tambe nan por network hunto, anto exchange e ora hunto kico nan a siña. Y e bedoeling ta cu den futuro nos por haci atrobe pa esnan cu a miss out of no a logra. atende e prome biaha. Sí, ora cada cada un di nan ta duna nan input kiko nan a siña di djele y asina bo ta intercambia tambe ideanan, pensamentonan. Esei ta e bedoeling pa esaki. Kiko ta filantropy? Pa pa nos oyentenan komprendé e parti ei, filantropia. A mi sa kiko ke men, pero mi ta puntra bos. Filantropia. Hasi aktonan bon pa komunidat, karidat, sin interes komersial. Sí, sí, i, i, i sin um, tin ta mi mi por komprendé di e dòkter ku e ta un persona ku ta Ku ta por un camino si e lo por hinca placa e lo haci esey. Correcto. Dus pa e ta e ta traha solamente pa comunidad. Enton esey ta. Inverti den un impacto Inver- social, caritativo. Correcto. Correcto. Y y y tin bia e hopi biaha esey ta costa sede mes tin cu haya donacion pa e haci su trabao. Correcto. Bosonan ta e campeonnan den filantropia na Mondi Correcto, Papia. correcto. Nos ta persona cu nos a haya subsidie y nos eigenlijk nos nos plan Ta y nos meta ta pa yuda e comunidad di Aruba mas cu nos por. Tin ora bo no por yega na tur, pasobra bo ta haya e sportclubnan tambe, tin ora nos ta haya scolnan ta acerca nos, tin ora nos ta haya cultura, hendenan cu tin un stichting di cultura tambe ta acerca nos, pero nos ta enfocando mas riba e parti di social. Local ta sede. Awor aki boso enfoke ta einan. Correcto. Einan tin hopi necesidad tambe. Hopi, hopi mens. Dus ban cuminsa dan di e chikito te na grandi. Dus. Ke men si comprende bon mas educa e organisacionnan ta por medio di un conferencia asina, miho trabou nan lo haci den co. E ta algo manera Sin duda. coach the coach of lead, nan tin un nomber nan tin coach the coach of lead the Leader the leaders. coach. Lead, lead the leaders, aha. Yuda otro bira un mihó lider, esaki ta e idea. Ok. Nos ta tuma un break aki rato, nos ta bek. Preguntanan di oyentenan por ta na 594 2400. E fecha ta dia 27 di sèptèmber. Ey mens na skina, wak pa bo, ah, aki rato nos ta papia di kon pa registrá. Stand by. I paga tambe. Den nos entrevista di dia pa awe, nos tin hunto ku nos Sylviane Vrolijk i tambe Mia Lagare. 75 aña iluminando nos pais. Por compañía local. Elmar. Celebrando 75 aña. Cu pasion, cu amor. Dia den dia for. Distribuyendo luz pa nos tur. Den cada hogar y for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende. Tur dia, cu bon energia, nos ta traha pa Aruba progresa. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo compania local. Elmar, redefiniendo energia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Bo ta sinti falta di energia? Bo no ta drumi bon? Bo sa haña kalamber? Esaki por ta falta di magnesium. Nature's Discount ta ofresé bo Magnesium Glycinate marka Solaray, un forma di magnesium ku bo kurpa ta apsorbá mihó pa resultadonan óptimo. Magnesium Glycinate ta yuda bo relahá, drumi mihó, lanta ku energia, redusí kalamber, strès, ansiedat i hopi mas. Pasa buska bo Magnesium Glycinate awe mes na Nature's Discount, Sabaneta, Cerro Blanco òf Palm Beach. Habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop. Nature's Discount, bo kas di nutrishon. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo ku oumento i bo kòntaklens, tuma kontakto ku Optica Leslie. Abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nònstòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Aruba tin un tienda di regalo úniko, esei ta Noel Gift ku ta situá den Avenida Milio Cruz ocho. Nos ta invitá pueblo di Aruba pa pasa i sera konosí ku nos i nos lo yuda bo skor ku bo regalo, sea ta pa famia, pareha, amistat, kolega, profeshon, kasamento, aniversario, nasemento di baby, retirement, etc. Etc. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habrí di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku djesdos or i mei di merdia i di dos or di merdia te ku seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seis or djatardi. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe, nos ta hunto cu Silvian Vrolijk di Sede Aruba y Mia Lagare di Caribe Mercantile Bank. E conferencia ta llama Hart Plus knowledge, bo ta bisa plus knowledge, e plus, e idea ke plus tienen? And knowledge. Ah, and knowledge. Anto bo sa pone plus. Ok. Sí. Zet idioma online. Correcto. Le, lenguaje, di, le, lenguaje digital. Sí. Poco a poco nos, nos tiene que dominar lenguaje digital, papiamento, mm -hmm. mané mester ta. Mm -hmm. Tambe. Ok, tambe tin. Um, e organisacionnan ku ta invita pa participa, bo sa invita kaba, ken nan ta? Nan ta organisashonnan ku bos ta traha ku nan regularmente? Sí, nos ta traha ku nan i tin di nan ta break, nos no ta bolbe bin bèk atrobe, pero nan ta Fada, Mia, yuda mi kua nan ta Favi, funu. tambe sigur, Nos ja. tin, nos tin, nan ta Adra. 55. Adra, sí, nos tin. Ke men awor aki skuchando e programa un organisashon ku ta, por ehèmpel, un sportclub na San Nicolas, un club di ku ta yuda famia. Por ehempel, bo tin eh, un organisacion cu ta yuda famianan na Piedra Plat, un Mm, otro Ese grupo na di barrio Noord. nan. Fundu- Aha. Nan por participa? Sí, esen di barrio nan pasobra um, atrobe una bes bo ta den bo ta den un stichting of den un fundacion man pone ku ta non-profits, bo Ja. tin tur e guia ora ki nan tur e toolsnan ku bo por wòrdu yuda pa ku esaki. Bo tin un bol bo por yuda pa esaki. Ja. Ke Pero mesa kita nos ta e focus tambe pasobra nos tin bario úniko di sede, anto esei tambe nos ta bezig. Nos tin djesun bario bou di nos. Nos tin djesun bario ku ta bou di bo bario úniko, Ja. ku esei tambe ta di sede. Esei tambe ta un otro departamento apart ku enan tambe sede ta yuda nos den di barionan. Ok, ke men de konferensia di ki lo ta ideal pa nan tambe. Kiko un organisashon mester hasi pa registra? Nan por bai online? Sí, dus nan por zowel bai riba Caribbean Mercantile Bank su Facebook of CD Aruba su Facebook en nan tin un link, anto nan por klik riba e link aki ku ta manda nan pa un RSVP um, sistema. Anto via esaki nan por schrijf in either ku unu of ku dos persona. Dos persona. Anto di biaha nan lo haya un notifikashon of un email tambe um, kual lo indika kon nan lo por paga pa e um, e, e evento. Sistema. Sorry. Evento, Sí, ja, sí, correcto. sí, sí. Cu ta 50 florin pa tur Correcto. dos Sí, persona. Sí, sí. Ok. Pa tur dos persona. Ok. Un di e puntonan cu awor y Silvian durante break a menciona, organisacionnan tin diferente desafionan. pa ku maneho etc. Menshoná algun ku bo ta bisa ku esaki lo ta ideal pa eduká nan. Um, atrobe bo ta haya hopi di nan ku kier mas experiencia den esaki y esei nos ta enfrenta basta tambe na Aruba den tur den tur boards. Um, falta di informacion pa ku esaki. Pa bo tin un bon maneho como como un team den bo board, no? Pasobra hopi biaha no ta bo so. E ta un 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 team ta locual cu ta traha pa esaki. Traha hunto cu otro. Pa traha hunto cu Ta otro. efectivo. Ja, Correcto. ja, ja. Y y esey sa pasa hopi tambe den fundacion cu a troe lek na comunicacion, informacion. Dus tur esakinan ta pa pa trece otro hunto y esey tambe e bedoeling na final ta pa cada hende duna inputs di nan mes pa cu esaki y wak con nan con un por yuda otro pa esey. Ja. Mi ta weta cu un di e oradornan ta bai ta Helen van de Wal. Ku kende ta un persona ku masha hopi eksperiencia. E lo papia riba Corporate Governance Implementation Team. Hopi interesante. Es mas, mi ta haye mes interesante papia ku e keynote speaker mes ku ta meneer Michael D. Layton. Pasobra e señor aki tin hopi eksperiencia. Hopi pa eduka otro tambe riba hopi tema. Ja, ja, ja. Robert Kroon, Edward Erasmus, Guion Zafira y Jose Sommers. Esey ta e oradornan. Ma bisa bon? E yama Jose. Jose. Ah, Jose. Sí. Ok. Ta bai ta e oradornan. Y esnan ku mester asisti, manera Silviana bisa kaba, organisacionnan ku boso ta traha ku nan y otronan interesa ku por bai na e Facebook page di CMB y tambe di Sede Aruba y registra. Algo mas, Silvian? No esaki, dus um, ja, e, e atrobe, e bedoeling tras di esaki ta, um, danki na CMB pa tatei pa e support pa esaki. Um, importante ta pa nos comunidad, atrobe nos ta cuminsa di e chikitonan bai na grandi, cu nan tin, cu nan por tin e suficiente um, tools pa por sigui traha y eherce locual cu nan ta gusta, e pasion cu nan por traha pa e comunidad. Dus masha masha danki pa e espacio y CMB tambe na Universidad di Aruba cu conhuntamente nan mi sa cu nos lo bay haci esaki un exito pa nos hendenan. Ora cu dia 27, ora cu e conferencia cuminsa, mi ta wete cu ta ocho ora y media di mainta. E ta inclui cu mi por bin cu hamber anto haya. Sí. Ah, hopi hende ta come na camino, pues. Sí. Tambe, Of ta come na sí. trabou, pero nan por yega nan y hala algo pa, sí. Sí, sigur. Na Hyatt, Sí, sigur, sigur. Nan ta bay sigur. tin snacks, sí. Tin un Coffee, light- te, turcos. coffee, tea. Tin un light breakfast, sí. Ok, Aha. Desayuno. breakfast, masha bon. Spera que ta saludabel tambe, netjes. Mia, masha danki. Danki, Aldrich. Silvian, Danki, masha danki. Aldrich. Éxito ke conferencia dia 27 Ei mes, dia 27 di sèptèmber, Heart Plus Knowledge for Community. Keynote speaker Mister Michael D. Layton, un dòkter den yuda komunidat. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Sede Aruba y Caribbean Mercantile Bank ta invita bo.